Chokihola KCS Nilip Havar Amei atum pen bangphu amei keparpon. Keduk kesung kerapdun pu pathesi inut abangpi aphan kacholangrem. Karbi Anglong Autonomous Council EM Mongkol Sing Timung arideng pen Jengkha Town Committee asai ahem kangpupon. Paipai niphai 17 arni, Nijang Karbi Anglong Jengkha along Karbi Anglong Autonomous Council EM Mongkol Sing Timung arideng pen Jengkha Municipal Board asai ahem kimi kangpupon. Jengkha Municipal Board a Chairman Sarsing Phangcho pen chepahemphuponsi mei along Karbi Anglong Autonomous Council EM Mongkol Sing Timung, Hamren Municipal Board Chairman Biren Sing Tisso, Harlongsora LAMPS Chairman Petar Timung, Social Worker Kangbura Teron, KAPTA dunmeiphu Mohon Sing Kro, lapen Bamonpo College a Principal Jiten Rongpi pen chenglok kethe keding atum chetongdun. Town Committee angkang along mate urban area along anke hemso ta kethesi longponpo. Lapen laso ahemso chepalongdunji pulo tangte longle apatta, PAN card lapen Aadhaar card donangji. Lalote apply dun longpo anke longdunpo pusi EM pen ningjepon. Town Committee asai ahem lake non tongsekot aphan chotlang. Lasi dak Karbi Hemtun alongsi pedonangkoklo. Lapen permanent aphan kekimponji adim lake Jengkha Town Committee a Chairman lapen Ward Commissioner atum chelangpet pensi adim chiriponpo pusi pachinipon. Phelangpi pen Bidya Sing Teron report, Malong News. Permanent aphan lo ma mate non ko aphan lo? Lake town committee ke permanent lo. Lake mate a system lahelo, first ke ad hoc do-i. Ad hoc abang ke lake 1 bosor do tahai, 2 bosor do tahai. Tar mane ladak 10ta ward do. Laso 10ta ward ladak mane ward abang demarcation kuri nanglang. 1, 2, 3, 4, 5, 6 up to 10. Ke per ward ke 1000 to 5000. Dak voters ko nai. Halahai tang-etlo pulo tangte, anke laso lo abang District Council pathaipo, authority atum aphan, authority approve lo pulo tangte, anke abang election a process koripo lake. Lasi ladak ke 1 bosor, 2 bosor, 3 bosor, 5 bosor man. Mane non abang la Karbi Hemtun alongsi mane office khuli det lasi laso lake temporary labang office abang. Lake longso labang longle chiripo. Ahem kimpo jatpo, non ko ke. Nok lake do di web le long abang shelter enang ko mate longso temporary akimi mate di. Lasi laso aphan laso ke latum abang longle chiri, non ta bojar an longle chirilo pusi nangpu he. Ladak si office kim. Lapen non la ward kethakji aphan la map ke-en aphan mentu pensi sai dengponpo. Lake latum dak non bojar hadak office pensi pipo lahai abang. Hala department do mati di. Town and Country Planning, Town Affairs, latum si mati. Ladak kali ladak nota abang town do akimi ta. Si gutei ta election do-i pule do dorapetpo. Non ko lahai ja procedure abang klempo. Apor, apor. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Chokihola open stage along KCS Nilip Havar Amei atum pen chingvai chingsai amei kangnipon. Khei lapen jutang jubat pindeng sumpot nim rokom lapen lammet lamchong kachinghon pen ajok nonputa tene nepin pensi Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Nilip along ta peman ponbomlo. Lasi non nangkeleji ingdeng 30 Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan bangphu amei pedopon. Mei chengche aphrang Karlitang Bonglong Terang lam kuru aphan chikimo ponsi milur kaipon. Bangso amei along lake jasemet pet KCS tiripi atum pen kepachinipon atengsi non kevangji Phere achiklo niphai 2 pen 6 an Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje thihek pen ZKYF nithom apharman kepaman ponji aputhaksi kachingki kachingvai pon pedo. Adim aklong kejong pon lapen Koilamati alongsi peman ponpo pusi KCS Nilip Havar Amei ameiphu Suresh Tisso pen pachinipon. Bangso amei along kachetongdun MAC barim Samson Tisso lapen Bidya Sing Kro, Longki Phangcho lapen Nilip KLA ameiphu Bilison Terang anparta a unit tin pen meiphu kongchunbang lapen kethe keding do-an atum ta mei chetongdunsi ingsamjin pen mei pechunpon. Chokihola pen Amirson Terang report, Malong News. Thang asai hem atheke Nilip Karbi Anglong Havar Amei asai hem along bangphu amei kangnipon, kedang aphai chetongponsi kevangjilang ingdeng 30 Karbi Havar Riso Nimso Rong Aje ameipi kepaman ponji aphan prekjam amei wi kepaman ponlo. Laparta atiri amei pen nangpingthar alo haihui do, lasi labangso ateng pen nelitum sai amo kedeng pon mate kepachun ponji aphansi nelitum pini jasemet chingvai ponlo. La aparta ingdeng 30 Riso Nimso Rong Aje Amei kepaman ponji aphan adim aklong kejong, la aparta Tirikam Amei keseng ponji aphan arni kehot pon deng ponlo lapen chingvai ponlo. Lasi aningkanvang asong thak penang lethot same alir alon mate alir acham pen nelitum peman ponpo pusi nelitum chingvai chingsai mate ning thek ponlo. Komantu arnisi paman ponpo laso aputhak abangke? Niphai 2 di October di. Labangso achiklo si nelitum peman ponpo, non chiklo jon ra achitim. Ni ko-an apharman aphanlo? Nelitum non amat nithom apharman atheke atiri amei pen kapingthar ateng pensi nelitum peman ponpo pusi nelitum chesik ponlo. Tangte pining a Zonal Karbi Youth Festival along pini prekjak ason kedamtang aningkan pen pining prekjak ason pini paklang ponji lapuson kachesik pon doma? Prekjak ason kepaman ponji abangke nelitum aningkanvang same kematha pon do. Penang thot same kematha pon dolo. Pon tame isi la finance atheke din amo abang jongsi akaduri budget mate nelitum ko-an ma kepaprek ponji abang nelitum un-o-edetpo, tame un-an kebor-i ponji aphansi nelitum pini chingvai ponlo. Kacholangrem alam kikeklang. Hamphang along nonke lason abirta heno jumput tanglo. Keduk kesung kerapdun pu pathesi inut abangpi aphan kacholangrem. Tangka maha kedopik ajok keduk aso arlo aphan ale kachoen. Lang kangsam along kopine adovai pangvoisi aphir pavedet. Labangso aphi gari arlo amatsi cholangremdet. Komat apinso lo tangte lapu-an a-ot kelangno abang. Lake Diphu irrigation asai kam along Bor Babu avoreng keklem abang Borsing Ingti Kathar. Lahenlo lang pamenon, lahenlo pangthek pamenon. Alam kikeklang ke lapu henlo. Diphu along kedo Welson Tisso pu inut akuru po ahem asor aphan labangso a-ot langno kachoklem pusi Borsing Ingti Kathar aphan Welson Tisso lapen kesung kethovek abang lamthe chepaklangpon. Jasemet kedamtang penang an achiklo aphrang eson sonni alam hoi pen ajok kuru po Welson Tisso sitame phatek dam nangkok. Halaso ahut dorde phophe do-an nangrapdunpo lapen nang penan Welson Tisso aphan phatek pen pajok lonang pusi baisi padoklo. Lason ahut arnisi ke han nangnampidunpo pusi Borsing Ingti Kathar abang kesung kepho asarpimar aphan thapon thotlo. Laso ahutsi lang kangsam along kopine aphir kepave adovai pangvoisi kesung kepho asarpimar aphan pajunlo. Laso ahut menmen ingdukruilo. Lason ahutsi Borsing Ingti Kathar abang Welson Tisso ahem asor aphan cholangremdet pusi pherangke athengno akoi piton. Lasi prapjin pen ot langno keklem abang Borsing Ingti Kathar aphan prapjin pen kangsai kepasodakji aphan pusi Welson Tisso amekhri Lidong pen kachiningri pedopon. News Desk Report, Malong News. Nonsi chingki nangpo. Netum jo, isi akam klembom. Penap nang call pon ne free por. Penap kalilo ne nonsi nangchingkipo. Ne ta pore do hu. Nang ne han han nam ta mang pu, nangkarni pon ne, ne lahai ne ning mathathe mati ne, ne mena ke ne nang han nangchepulor le mati ne, ne han ason noi puke. Nang mena si ne han nangkebailo mati lahai. Nangkepulo mati lam hai ta nangkebai ponlo mati. Ne kave ajoine, ne kave ajoine, ne penan jail do theklo ran ta nang ne han lahai nangkepu pon, nangkebai pon ajoine si lason pinak lo buyo non ke. Kopi alam non te alam nangthan the. Alam ke nang ne han nang ta chichinilo mati nang ne han nangcholangremdet ke. Nangphu jail doko ke nang ta lason nangne mati nang ta nangmatha dun chening mati. La nang non kepho alam, na, nangli kepho tang alam apot abang ako klardak pen ako la nelitum aphan ako nangchethan laso adim la ka su. Alam abang ke, alang abang ne han nangpulo he, mane first phone nangkorilo mane hem pipi si kavelo pu. Amat chethan dunlo ke, han ta ave, sang ta ave pusi chethan dunlo, amat ke lang bang nangpulo morning sam vangpo. Han hai ta nangcho-en unlo, sang hai ta nangnam pidunpo pulo nai pu. Amat ke ahok bon pu, amat alang aning angsam vang ta vanglo. Amat ne han nangthumlo, ne ta dunlo, amat ne han gari arlo ta nangpu. Nangpenan han ta phu aphan ta jail along ta lang damnang, court along hai ta damnang, thana hai ta kachingvai dam nang alam ta do-olang pusi ne han nangpu. Amat ne ta ahok bon pu amat dunjuilo, han hai nangnam pidun-et ajat-et pen aphi ke alang lang kangsam hai namlo, cold drink hai amat nangpajunlo, ma iphu ta arting vi ason ta dolo. Amat ke alang bang ne han gari arlo lapu iri pen ne hai ta nang-otbom, nang-otbom amat ne laso ahut ta ining nangpathedun bon pusi chemathalo. Amat aphi ma alang ne han nangcholang rem bor-idetlo. Ne charting dun han ta bor-ipiklo ta un-edetlo ne. Alang ne han lang kangsam nangpajun pen amatsi ne jakong avedet, ne ok ai ne rui asonsi ne do. Labangso cold drink along kopine lason dawai lahai kopine kemix lason niyom asonsi nangji kechetheklong? Oh, lasonsi chetheklong, la kejun pen pen amatsi iphu ta karting vi ason ta ne chetheklong ne. Ante non nangli labangso aphuthak halabangso abangphu aphan kopuson akangsai si kenangji pu nangli kaning kehang? Neke ahok kangsai si nangpon, alang anta ne han nangpatherak nangpasung ason thot si alang anta la-an susi si pasung deng di. Alang anta ne kesung susi. Alang anta ne han nangpasung susi pasung deng, kok chat pineng neke la-an ke. Ne han nangpatherak kesung ahut apor si nangpasung dun, ne kai nangborbad dun alang. Ne han nangcholang ahut anta ne pudun lang ne. Neke nangphi apok lang di, nangphi aron lang pu anta ne chipudun ne. Ta alang lahai alam ta arjujedetlo. Kachephu chero ta jata ave alang. Sa, kedamtang patumi pen todap alom isi abirta dak nangli hem along pen keklang pon alam nangli chor alam aphuthak la ko-an ahok ahok heto nangli pen ako klardak pen than pon thuta. Kelanglo. Ne kaningje ta dukpik an. Neli hem asor aphan lason alam pu abangke ahoklo. Neliphan, neli phatek kedo aphi neliphan nang-ulai dun amen pen, ulai nang pu amen pen court along dam ma, thana along dam ma pu pen hang pon bom, hang pon bom pen aphi abangke neli hem asor aphan abangke gari arlo si cold drink pajur amat a-ok pangduk rui amatsi cholang remdet pu alam lo. Si halaso arni pensi hem asor abang chethan ni apotlo. Sitame nangphan nang-abopji tangho. Hem dak non kedo adim ta nangpadodun longledetji. Case ta dak pabon o-odetji pu laso alam pen amatsi hem asor ta jok ta than hedetlo. Aphi abangke neli non kevangji Chiti achiklo niphai 25 arni Karbi Honghari mate Karbi Aron Barim an chingrumpet pen rally donang pu arong arong kedam. Amat jo hem chevang un-e jo neke. Apu Lukhi Gaon anat Teron hem bohas dak suram nangkok ma dak network ta ave. Amatsi 76 ne time ne miss call theklong longlo. Amat dam hem chevanglo. Nephan nangbam hetlo. Chiru re ma nangchethan detlo. Nangdiya detlo chu pusi nangpulo. Nephan nangson son borsi tik athare. Nangcholang re bor-i det pulo. Neli ajat achin pusita ne pinso aphan abang neli chinghonpik. Lapen neli rat akam kedamtang anta neli aphi chirui re. Neli methang mate laso alam kipho. Ko-an ahok, ko-an ahok, he lake konari dengsi dolo. Sita neli rat atum pen kaiketa rong tina rat tina lok ta. Humri ta bom. Non abang neli Karbi Anglong arat hamphang asong do-an, Ahok pen ta ingsai pidun ha pusi neli kedo. To de, kardom. Non neli inut dak la Kurupo along neli ta kacherapdun abang neli ta kurusar iklo. Lasi non alangli la Kurupo abang alangli asabo akhotona dokok bangso aphi ta hala alangli hem along ako lason a-ot-e pen akam pachoklemdun. Laso amonit dak isi ali kacho-endun asonlo, bate aphrang phrang ta lasonlo ne. Lasi langso aron atang laso kachoklemdun, kelangdun un-e, kelang un pinrem pu asonsi dokoklo lake. Lasi langso amonit aphan ke badu a-Karbi pu hita lake chokche lake. Pini amatsi nepvek nangji, ingsaivek nangji pu ajatsi neli penta pudunlon tinli ke. Pen lason aron ke pupik alangli non jongsi ilitum ingsaisedet pulote mo aphi ta hanu kaprek kaprek apiso aso aphan hita, ho bang akhei aphan ta ba Karbi hiyan pu ta lasonsi choklembom puso amonit ke. La tangka maha do pu pen ajoine pen, langso neke sakuri do pu pen ajoine pen amatsi anuttin a-Karbi aphan ta aso angjir chechinine, akur ajon chechinine, thang chechinine, lasonsi dambompo. Lasi lason amonit aphan ke ilitum nepvek nangji, pini amat nepvek nangji, ingsaivek nangji pu. Lasi neli ta, neli lam chedondun. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.